alustame striimiga käimisest, teate. Okei. Okay. Tere, tere. Kohe avatakse server. Täna on siis eelviimane, hooaja eelviimane sõit Soldaris. Õnnestus kuidagi A-finaali kvalifitseerida, kuigi ma üli vähe ärtsin. Tegi selleks etapiks vähe motivatsiooni oli. Peale seda, kui hooaega on üsna tuksi läinud. Ootan rohkem viimast etappi, Nordschleife. Nordschleife, Cliffe, ma ei tea, kuidas seda hääldatakse täpselt. Nii. Oh. Kerge parool on peale pandud ja mikke suutsin valesti kirjutada. Korralik vihmika. Teiste pek. Oi kui hea. Oi juhuta. Oi jah. Mitä mä sit tekemä pead? Kus on mu vett etab? Mis siin toimub? Ei loo kanalisse kirjutamine on keelatud. Ei see on tavakas, et see neid kirjutatakse. Ei praegu võib ju. Sõidu ääle või? Practice ääle on savi. Okei. Ära nüüd ärritu kohe siis. Ärritu ikka. Oli. Oh, kvalli ja sõiduja oli tohtin kirjutada sinna. Jep. Davai. Ja sina, Mario, võid. Davai. Selge sain. Mis on hästi? Ei, ära sina kirjuta, sul on vaja proosse ikka saada. Ma võin ikka kirjutada. Kurat, siin on rohkem vihma kuin siis, kun mä harjoittisin vihma. Opa. Mä auto ainut libise. Kurat, te võiks harjunud olla sellepärast, et minu arust see Mac White libisebki. Ma ei tea, minu arust on täiesti okei auto. Peal update läks või tegema. Kui ta nii palju tagumikku ei liputaks, siis oleks normaalne, jah? Minu arust see Teru viskas oma tagumiku veidi rohkem välja, kui ma ootaksin. Sa ei oska sõita lihtsalt. Ma juba lõpetasin kruusab. See kõige optimaalsem PSI on 31 või? Oli vist küll ja 31 kui ma ootan ägist.
hetkel on siis isegi natukene B-finaalidel osa eelist ju. Nad on juba vihma harjutanud. No ikka. No neil ka nüüd nagu nii väga ei olnud. Nii suurt sada ei olnud. Neil oli ikka väga kuiv sellega võrreldes. Noh. Ma ei tea, ma ei vaadanud seda väga. Vihmaga võib küll olla, ma leidsin endale kuivaga kohe üles, aga kus vihmas seda teha? Ma pole kordagi proovinud pitti sisse sõitagi. Proovi ära. Ma eeldan, et seal saab ära eksida kindlasti. Natukene. Vihmaga ikka mitte midagi ei näe, kui kellegi taga sõita. Saab muidugi sõita ka kapotilt nagu Silver. Mis sa kapoti peal teed? Pane ikka tõrp pärst. Ma ei suuda, ma korra proovisin. See on nagu nii imelik tunne, kõik on nii vale kohe. Kuule ei, see pitti sõita on normaalne, siis ei ole mingit hullu keerukust. Praegu ei olnud keeruline, ma tean, et sõidus on keeruline. Meeldib, kui sa hetkel juba panna, kööts juba pani, et sillu, et vaata ette murula autosi visad. Normaalne. Kuidas nad nii kiired on endiselt vihma?
Puhas, mä kaattain professionalit! Ei no... Vajuta rohkan kaasia vähän pidurittää. Siltä pidurit sais sinä niin kiire. Teemme wallraidi nagu notkarit tehti lihtsalt. Puhas, mä kaattain kaks kamaa. Siin pole väga siuksid teinu. No, kui sa läheb piisalt teelt välja, siit... siis leiad. See ei tööta veel. Kakskümmend minutit aega, vali nii kohe proovin. Panen siit mõned asjad veel tööle. Kuradi kurat. Ma pääsen tämän paikasta ära, kiiresti pidän korda teha. Proovime sõita.
Siis on ihan... Tällä ei juoksi näitä peale. Riik kolmed olid nagu vihma omad. Olid, aga mina panen ikka ühega. Ai, ei igaks juks. Persis kyllä libe. Miks kurat teille ei jookse siia sisse? Miks? Niin. Ah, teille tulid nüüd ajad ka, väga hea. Seda ma püüdsingi otsida. Nii. Nüüd peaks kõik asjad paigas olema.
terve. Tervetuloa. Juhtust. Tere. Ei kõik kohe siia tulnud siis on. Oli see Tarmo? Ei, Tarmot vist ei ole ikka. Ei ole. Pauli ka pole täna. Chat on juba vaikne meil siin. Paul ja siin, noh, paljud mängivad Ants Jumanit praegu. Kaas arvata mine. Paul ka mängib praegu. Nii. Kui sa täna tahad spotida, võid vabalt Maarjut spotida. Mul pole vahet. Või Eerikud. Mul ka vahet ole. Nii kui nii sõidan sisse. Ma proovin lihtsalt elus küsida, kui ta... No kui sa minu ette kvalid, siis sa ellu ei jää. Lihtne. Nii et võta kohe tagasi ennast. Aga kuidas oleks see, et sa ei sõidaks mind välja? Sorma saas, siis sa tõlgi. Ma ei saa midagi garanteerida. Jorul ei ole vaja, et sa mind teist korda välja sõidaks, et sa juba ajakorda tegid seda. Üks on ainult üks. See oli juhus. Ega siin on kõige suurem võimalus, et see juhtub sama kui mitte hullemini. Valit sealt kuskilt viimaselt kohalt, ma arvan. Mul on niiku tunne, et võibolla ei saa aegagi kirja. No nii eest. Ja meid on, sikaani lasen kogu aeg sirgeks. Aga ega ei hakka ju varem ka pidurdama. Võiks aga. Ah, pidur on nõrkadele. No, mu pidurid lihtsalt ei... Ma lihtsalt tõmban esimesse käiku ja loodan, et mootor peatub. Siis lendab mootor kotti. Täpselt. Keegi spotteri parooli ka mõeldab. Spotter 1, 2, 3. Otsima, no kus see päe kastel on nats. Maarja peab spotima täna. Ei pea kedagi. Okei, fine, ma ei spoti kedagi, ma lähen mängima tagasi. Ai. See sul läheb kõik lõbu ära. See asi jäägi, ma pidin sisse tulema sellepärast, et nõuti, et ma streamiks seda möllu, mis on tulema hakkab. Väga hea, kellele sa streamid meil siin? Paul jah, Tarmo jah. Aa, väga hea, väga hea. Spotti lihtsalt seda, kellel on vaja, eli niimoodi seda pekkida. Ei no, ma taina spotsin seda, kes on kõige esimene tiimist. Mina see ei ole, ma omast arust vaatasin, et tegin suht normaalse ringi panin kirja. Ja ma olen viimane, kes aja kirja saanud. Eel viimasest ka 0,2 sitem.
Ma peaaegu oleksin hetkel vend ära murvanud. Oleks nagu ühe kiire ringi veel suuta teha, aga iga kord kui proovib teha, siis auto hakkab niimoodi libisema ja siis mul on teelt väljas. Esialga ainult ühe kiire saabki muidu kvalis. Näe, no, seda küll. Väike paistab ka ju täpselt. Niimoodi on päris raske siit. Sa väikest näed. Tõmba kardin ette. Ma ei saa hetki, ma olen poole. Tallinnas näed. Mul saab vihma praegu, ma ei tea. No, vähemalt on realistik vaata. Päris elus vihm ja mäng. Ei. Väljas on öö juba võimalt. Ma ka ei saa aru, kust on see päike saab tulla veel. Mul on täpselt film. Kohast tuli põleb võibolla lihtsalt. Ei põle. Ei noh. Mere ääres elad, siis võibolla paistab päike, jah? No ma olen suht lähedal, jah. Mere. Ma olen selle laululavast mingi 200 meetri kaugusel. Kui võtta niimoodi, et sa lähed läbi puude ja kõik. Päike ei tule läbi puuda. Aga päike linnab. Kuule, keskendu sõidule, pohku see päike sul seal akna taga. Veel ei pea ju nii palju keskenduma, alles on harjutus. Yellow flag in sector 2. Oi, siis tuleb üks qualifying põnev värk, noh. No. Mis teil parimad ajad on? Ei olegi saanud normaalset aega. Hetkel on 34 ka. Nüüd tuleb quali 6 plus 30 kraadi, päike väljas. Mari. Päri hea, ei. No vähemalt ma enam ei ole viimane. 40. 1.35.3, ma ei tea, kust te saate sellised 33 või 34 aegised. Ei tea, sõidan lihtsalt. No aga, ma elitan kööd seda. Proovi mitte talle tagant sisse tõid. Aga sõidan. Nii läks rohkeg! Ma käin, ma sõid. Näita, et tema ei ole kõige kiirem vend siin. No ta ei olegi raudseppan. See sama on ikka, kui üks ref saatab pidurdamise ajal muru.
Oota, Marjo, sä et ehkä boksis. Joo. Kun me hetkellä tõstaksin oma ringiaega pool sekundit, palju sa tõstaks me? Oota. Wait a second. Pool sekundit? Jah. No... 41 oled siis. Siis sa oleksid, sul on praegu 0,6, siis sa oleksid 0,1 ja mingi alla 20 veits, noh. Mingi 18-19, noh. No nii nagu sa kuulud, B15 ikka. Vähem on, aga lepid, siis on nagu altminek. Minu puhul on vaata okei, hea, et me üldse A-finaali sain otsa. Ma ei tea, sa peaksid nagu minust parem juht olema. Olengi parem juht, aga mitte sõitja. Ja miks ma sust parem peaks olema? Mõtle, kui palju kauem sa oled sõitnud. No paar aastat ainult. No. Ma olen vana mees, ma ei õpi nii kiiresti. See ei kõla nagu minu probleem, sa peaksid endiselt mis parem olema. Ja nüüd sa oled noori, õpid kiire. Sul on rohkem aega treenida. No jah, aga ma pean heaks saamiseks tegema 10 korda rohkem ringi kui teie. Ei pea ikka. Sul see setup juba sõidab sinu eest. Haha, vähe on ju, et ei sõida. Lihtsalt saab sõita nägu naerul. No see ongi selle asja eesmärk ju. No just. Ei, seda võtta, et ma katsin hairpinist välja tulles 30. Ei, no selles mõttes keegi peab viimane olema, no. Sa oledki praegu viimasena rajal. Ei, Eerik on. Eerik number on 32 või? Ei ole. 97 oli. Aa, täpselt sama, mis oli just või. Nalja teeti. Nii palju liitreid võtame, siis paneme 6. Ma panin ka 6. Võis. Üks see mul üle. Teitse igaks juuks, äkki siin tuleb mingi hangumine. Eelda, aga see lõpus oleks tavaline. Vaata, profit tulevad hiljem välja, noh. Ma ei tea, ma läksin see kord just kohe. Ma tean ikka kõike vastupidi nagu profid. Ma ei viitsi seal lõpus on seda, et hakkab öödele, ma ei kohutanud ringile, ma raudselt magab maha. Sellepärast läksin kohe see kord. Oma. Ma keerasin kurvi auto, läks otta. Ärge siis unustage, et ainult üks ring. Kas mul tundub hetkel on vähem viimu? Edu, jah. Let's go!
Oi kun siin tavakurku kun hän... Jääkö oliks punaiseks seittu jotenkin? Niin, minu ring on tehtud. Viimane ma ei ole. Viitus ei minu selja taha või? Kuidas see küll võimalik on? Abstel ette. Kus on Mario kaunis? Ma veel sõidab. Mario, vabse! Sa oled lilla esimese sektori sõitud. Kapetest kiiremini, ka tegelt ka, jah. Kõigist kiiremini, köötsist ja kõigist esimene sektor. Mis te need vennad tegid seal? Ma ei saa aru, vabse, tõesti. Tehke pilti! Köötsile pani 0,1 ära, kapetile 0,2, päris hull mees. Kuradi kõrgele lendasid ka veel. Päriselt või? No vaata, time double, et lilla on, jah. Äkki pellu seal stardis. Ülejäänud, aga ei tea, no. Kui on samasugune start nagu Imole, siis kindlasti mitte. Kus sa raiskule, nüüd tuleb siin... Siin peab küll... Ei, see on küll võimas, kui sa kvalis suudad nagu teha kõikidele staaridele ära. See on ikka nagu vägev. Kokku on ka ringi ju super hea tegelikult. Kellegi aeg tuli, ikka ei tulnud üle. Ei, ma ei usu, et seda. Jaa, no sa oleks veel top 3 äkki sõita. Kuule, täna sinu päev. Jah. Proglass. Oi kurad, ma unustasin kütust arvutada. Jätsid ostmata või? Ostmata jätsin ka. Ma lähen selle sama kvali seadega, aga panen kütust juurde lihtsalt selle, vähemalt see praegu. Jaa, täpselt samad conditionid on. Olla... Mii kütust täitsis mingi 2,4 vist ringile mul, kui ma ajatan õigesti. Pesse, kui pikk see sõit oli? Jaa, 15 pluss üks ring. Ma ei tea, kas 35 peaks piisama äkki või? Ma ei tea, minu ütleb, et 35... Ma ei vaadanud palju, vihmaga ju läheb vähem ka. Mul võttis mingi 2,4 ringi. Kuule, aga ma ei saa ikkagi Mario aru, mida sa tegid, et sa nii kiire oled? Ja Mario pani... Mis sa leidsid? Ma sõitsin Jõhverti järel. Ma ei tea, mul läks viimane, see tagasi pöörre läks perse, ma vaatasin mingi 0,4 sinna, noh. Nii palju lausa, vaa? Jõhverti lõikigi on grip ekse peal, ma saan aru.
nagu sinna ma kitaks, no, sest et mul oli Sibuland oli taga, mul oli temaga üks oli vahe ja Sikaanist välja tulitas oli 0,6 no. 0,4 kaotas, et see oleks põhimõtteliselt on köötsi aega sõitnud kuues. No, üli kõva oleks see olnud. Ei, no aga kööts on ka alles kuues, köötsil ei ole väga hea kvali aeg ka, aga no kapet ja kes siin kõik on, et kuradi võimas ikka. Nii. Vägev nii, et timer spoti teda. Meie tänane liider on teada. Sa pakkusid väga õigesti, keda spottima peabka teie Gabriel. Sul on mingi sisemine tunne. Ei, ma teadsin lihtsalt, et endast ei pidanud, see oli 50-50 väitsis. Meil väitan ennustablite liider ju. Millist ennusta? Aa, jaa. Ei ole, või ole, läksin me, ma ei tea. Peale tänast sina olid ju, Aimar. Vaadake. Julge enam isegi seda vaada. Iga kord, kui ma kellegi valin, siis ta sõidab välja, et noh. Vaata ikka, et vet tajerid tajersid oleks. Aa, seda ka või. Vaata, ma võtsin ühes. Ikka seda on vaja. Kurjalt, sa ehmatad praegu. Võtsin ühe sead, võvatsin, oi. Oi, try. Ei, nagu sama sead jätad ette, siis on kõik õige, pane kütust juurde ja läheb. Selle sobis sulle. Siin oli hea vist, nagu siuke tunne, nagu Mario sõitsi tuimalt kuiva peal ja teiselt palju vihma peal. Nüüd võimalt palju selle purple sektori jää. Ei tea, noh, läksin jõffert järel kohe, noh. Mario, sa kaotsid ikki paar kohta juurde, 10-sed. Jah. Olin 8, mingi 2 kiirat poissi tulid taga, parek ja korjus vist oli. Top 10 on ikka anyway, selle hooajal meil parim või? Eelkvalis olen nii mina kui Eerik suutud B15, aga sõidus, ma ei tea, meil pole top 20 vist saanud. Seda kvali ma mõtlen. Kvali siis mitte, sõidus me oleme saanud küll top 20. Sõidus oleme saanud, aga just ma mõtlenki kvali nagu. Eks me nüüd kohe näeme, kas see oli juhus Marjal või siis nii ongi, nii hakkabki olema. Ei, ta lihtsalt peab juhusnäritid välitama, siis on kõik hästi. Vaata, kõige hullem ongi see, et me ei tea, kas see oli juhus ühekordne juhus või nii hakkabki olema. Mitte ainult täna, vaid järgmised korrad ka. Ei, no jama, et ta kui nii ilja avastasid ennast. Ei, nüüd on see, et läheb Norris Laipele, paneb tuimalt 8.06 maha. Jah. Väga hea. Sinuga ma siis AM-klassis järgmine hooajagi saa võisteldega. Nii kahe juhu. Gabriel, loodetavasti selleks aegs ma saan piisk kiirus juurde, siis me saame kaheki. Need ei kiirus mul on, mul jälle kond sissus, ma sõidan välja. Äkki sa ikka suudad ka kuidagi see proosse sõita midagi? Ma olen mingi 40 või 50, kuidas ma olen proosse peaks... Täna teed super etapi ja Nordsis võtad, on topelpunktid, teed ka super etapi ja top 30, hello! No aah! Ma ei taha! Mul ei ole vaja seda! On! Üks konkurent oleks, üks kiire konkurent oleks, õppimisvõimeline kiire konkurent oleks vähem kohe. No ei, kes mul on oi keres on kõrval kohe. Kuule Tiitus, kus juures Tiitus vist kvalis minu selja taha ennast. Okei, tal vist aga... Jah, ongi täpselt minu taga, ju tal jäi ka keegi ette. Noh, mis positsiooni sa oled üldse ka? 26, ma ei tea, kuidas ma ka nii kõrgel olen. Aa, okei, siis ma olen sellise täpselt... Kõrgel, ma olen suht lähed. Ma olen täpselt keskel, see on kõige parem koht surma saamiseks. No, ma olen 20, aga mul väga palju parem ei ole. Tunne kaas teile, ma ei oska siin küll midagi ette jääda teile spottida. Ei, sa pead lihtsalt tegema nagu imalas, et vasakule, minge vasakule eest ütled, ma ei tea ja siis küll me äkki leiame. Oi poisid, mis te nüüd teete? Ma pakun endale kaks kurvi on nagu päris tore ellu jääda ja siis on kõik. See on optimistlik pakkumine. Oma vaheli matistajad ja... Ma eelmine kord mõtlesin ka nii, aga mina midagi teha ei saa, et see Eerik seal ees oli. See on mina. Sina ei olid mul ees, ma tagant sisse kütsin sprintis. Ah no sprintis jah, see oli sinu süü. Ei, no sinu süü sa olid ees, kurrata, aeglane olid. Kus sa läksid, et ma läheks, mul ei kaotud ees. Ei oskad mööda siis minna või? Ei olnud aga võimalik, kui sa andsid võiks on üks või. Vabandused, ainult vabandused.
Oota, kus sa, Maari, et mä tean, et on 10 või... Mis sa, kus sa oled? 20. Ai, 6 kohta ees. Et kui ma tagant hooga tulen, siis ma võin kätte kun saada. Jah. Ma arvan, et sa ei pea isegi hooga tulla. Ma lõpetan esimese kurvi juba kruusa. Ei, no ma mõtlengi, et ma tulen hooga, et kui sa ei satu õnnetustesse, siis ma tagant lükkan terve hunniku sinna hooga. Ma pigem, mul on siuke tunne pigem, et te tagant tulen pool gaasiga, et siis on enda aega reageerida äkki. Ei, ikka teis gaas, mis pool gaas. Flat out või nüüd out? Flat out ja palvete, jah. Kolime, kreit tuleb usaldada äkki. Kuule, kapoti pealt näeb juba pop see palju. Oota, teil on kriusship on peal ikka või? Ei. Ei ikka. Kurad, miks te sellega siis saa? Ma ei ole seda asja kunagi kasutanud. Mul on see ACC drive, see näitab ka neid. Kui avarii juhtub, seda sa jõud ikka karjud. Oi, keegi pani spinni ees. Õige. No juba viimalt. Kurad, sunnu ees on profid ja nad panevad ka spinni. Raudsepp oli see. No nii, palvetage siis, poisid. Jaa, juba panen. Siin on vaja rohkem kui palvet. Kõige parem see, keres on kõrval meil siin jälle. Jaa. Marjale, et noh. Nojah, poisid, edu! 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 Hoidki kõva, jah. Green light, go, go, go! Võib läheb mitte sittegi, näe. Kuidas ma pääsin? No ei näe midagi, raisk! Ei, mida miks sa nii vaitnud? Oi, ma... Pead, noh. Mis juhtus? Kellel juhtus? Ai, on nüüd spinni kohe! Mulle pidi tagant siis! Nüüd ka sõideti spinni sinna kohe alguses. Ta ei saa enne kui kõik mõeldes. Ai, kes meil on? Omad fokk ka veel. Lihtsalt teisid koha peal ootasid oma võimalust. Mine pärst. Oi, bled! Siin on paila. See on minu süüd. What the fuck? Pärst ei käinud nii palju siis sellest. Laupa, laupa, laupa! Nii palju sellest... Ma pok... Putt! Taga ise. Asja! Moor pani tagant sisse. Nii palju siis kaunis. Täiesti peres, kuidas lambist muru peale lihtsalt? Kuradi liber raiski sa kohe minemagi siit. Aga no sealt hakkas juba pihta, sai teikse selle kõksu ja... Ma sain kuidagi teie sellest olukorrast mööda, mis mulle tundus, et te olite ka seal. Ja siis esimese kurvi moor sõitis mul välja. Ma olen nüüd vist olen viimane. Teil autod on terved, jah? Ei, ei ole. Pihtis praegu. Absoluutselt mitte. Pihtis Eerik on pihtis. Aa, nii hullusti, jah. Ja nüüd meidja tahab mööda kohe. Poistist. Ei, ei, ma olen alguses alles. Ei, no sa oledki mööda just. Läksid mööda?
Aa, juba läks, aa, nad läksid kohe pitti, jää, jää. 37 olen ma. Ma tein natukene muru ja siis oli pekki samad. No, Maris ei ole natuke muru. Ja oligi kõik. Jaa, ei sitte peristus natuke. Nii palju siis sellest. Ma mängin no, põhisõit on, põhisõit on ees, et see on olulisem. Seal Mario võtab selle 0,4 ka kvalis ära ja... Kõrad, kiirete punti kohe sisse reis. Nagu eriti alt ma. Kes seal süüdi oli või mis juhtus, ma ei saanud käru? Mida on süüdi? Mario ise süüdi. Esiteks tegi võiks kõksu, aga teine oli see, et ta sõitis muru peale ja tõmmas pinni lihtsalt. Ai pahasti, jah. See kõlab täpselt sama asi nagu mis mul ju. Ma sain linalt väikse kõksu ja siis ma sirgi peal satsin murule ja siis võtsin endaga mingi 20 autot kaasa. Kogema. No ma olen B35, et ma ei pea top 30 pärast muretsema. B4. Saite välja või? Ega. Ma olen 7 praegu. 7 või? Jah. Ma mõtlesin, et ma olen ringiga maas. Ma olen ringiga maas. Kus sa siis 7 oled raisku? Ma olen 6 taga. Jah. Ja, Mario on lõbus. Täiesti persest, noh. Tule ma esit arugi. Lambist nagu... Tagaratas lihtsalt muutub muru korra ja kõik, noh. Rohkem pole vähe. Ei, no, siin tuleb replay vaadata, noh. Vaata, et see on katkena. Nordsis on sellised kohti täis terve rada. Terve see 8 minutit. Loodame, et siis põhisõita on ilma vihmata. Ei, vihm on hea, aga... Aga... Maaril on vihma vaja, siis ta võib topp olla. Ise tegid mingi trolli vaja, täiesti põrjus. Põdeda juhtub. Ega ma olengi amatööri klatsis. Ma ei tohiks üldse nii kõrgel olla. Oleks see tõstetud ära siin kohe, kui saaks täna siin sprintis kohe top 10 jäänud progress ära kohe, no. Jah. Et me nüüd saime selle vastuse ka, et ei hakka niimoodi olema. Progress hirm liiga suur, et seda treenid. See vendla põrkas Jõffertile sisse, ma ei tea, mingi reis kuiti ka tuli. Saab vaadata, jälle. Ja see on mingi kere ja see loog, mis tegi seal mingit trennit. Eest autod järjest kaovad ära.
the fuck? Mis asja see rüütli praegu tegi? Sirgel tuli külje pealt lihtsalt keeras peale. Mis asja see oli? See oli tahtlikult peale keeramine. Ma ei tea rüütli, kui selle ees karistada ei saa, see oli täiesti tahtlik peale keeramine, nagu nimelt. Ole evalist sellist asja varem näid. Ei saa olla ka, et ta ei näinud mind. Ta teadis, et ma olen seal, sest ta võttis, hakkas parem, ise kurvi katma. Päris elust saaks, et ma ei tea. Üldse võtsid keelu sellise jama eest. Kõrvalt kahju raisk. Top 10 tempo on küll olemas. Hakkad mulle järgi jõudma või? Ei, no ma püsin endal top 7 praegu järel, noh. Ja raudsepp on ka lambist mu taga. No selles mõttes siis loodame, et tuleb uuesti viitma. Viimas miski asi sulle klikib hästi. Rüüka. Talviti jäärada nii palju sõitnud. Põhimõtteliselt nagu vihm. Jep. Thank you.
rattiin kiinni pidurtavat. No nii, toisid, tuli tõe. Top 40. Seda ma ootsin teed. Kõrrati, sa mine väga siit. Täiesti ise lihtsalt, täiesti perses. Ei viitsi replaysid vaadata. Aga Hugo Rüütli olukorra ma vaatan pärast küll üle. Lihtsalt selle tagasi ei pöörde eel. Ma olin tal külje peal ja siis ta nagu jõuga keeras mulle lihtsalt selga. Ta pidi nägema, et ma olen seal, sest ta kattis sise nurka alguse, siis keeras lihtsalt vasakule täiega. Nagu rammides sihilikult välja. Ma ei kujuta, et see oli, mis karistus sellise asja eest võiks olla. Ma ei tea. Päris elus saaks mingi korraliku võistlus pädi. Niuke tunne nagu läks millegi eest nagu kätte maksma. Ma ei kujuta ette. Mario, me lõpetasime täpselt samas kurvis oma sõidu ära. Väga hea, no. Vaata, mida ma tegin. Lihtsalt läksin kiirendama ja... Jah. Külle ära, no. Tea, mis on kõige huvita. Mine minu auto peale ja ei saata seda samat... Saate sünkroon tantsu teha. Klippi tegema, lindistama sellest, kus see... Sünkroonis mõlema point. Väga sarnaselt ka kuidagi jäime üksteis auto suht kõrvuti ka. Sul läks täpselt sama koha peal. Amatöörit nüüd. Näed, see Hugo Rüütli on teisigi meelega välja sõitud. 15 minuutiks 7-8 venda meelega välja sõitud. Mario, vaata, sa sõitsid ees ja ma jälitsin sind. Jah. Green light, go.
See ei tähenda midagi head vist. See on üli hää. Joo. Ilm meil ei muutunud põhimõtteliselt või? 1 kraad läks alla poole rada. Opsole, vabandasin ka, ma mingi esimese kolla ajal andsin talle väikse nõksu tagant lihtsalt sisse. See oli küll päris suur pettumus, aga ma olen suht üllatunud, me suutsime täpselt sama kohal, samamoodi täpselt spinnid. See oli päris kena. See on mingi rada on katki, toda koht ei ole katsetatud. Magnetiga tõmbab sinna red lightse. Mis kurb see oli? Hirpinist välja tulles mingi väike šikkan. Seal me mõlemad spinnisime välja tulles. Kuidas seal nagu võimalik see on? Lihtsalt läksid liiga päriselt, nagu ma ei saa aru. Nagu... Ärge puutuge siis kerbe. Väga kahtlane. Ma ei mõtleks replayt vaadata, saatsin, et me isegi enne muru juba hakkasid spinna. Jah, mul oli sama. Seal on võibolla mingi loik. Vältige mingit kohta võibolla siis. Vätt? Meene seda sain teet linad väikse nõksu ka taga. No ma ei tea. Selle enam vahe. Kõrdi haugas hakkas nii vara pidurdama, et ma olin talle väikse kõksu ja siis ka mõni Jõhvertile edasi. No ei, siin hakkavad penaltid lendama vasakule ja parema, mul on siuke tunne. Kaabri, sul on mingi helidega mingi probleem. Mis probleem? Paul räägib, et juba... Et meie kõigi helid tuled... Aa, ei, never mind. Sul oli endal topelt midagi peal, jah? Jah, mul on topelt lahti ja siis minu maker korjas üles teie vestlust. Ei, nüüd tuleb raisk. Teagi, kes on mõtled seda Nürburgringi ringi nüüd osta. On, see on fun. Äkki seal ka lihtsalt keset sirgelt viskab spinni. Sul on seda rada nagu nii vaja. Seda on äge sõita. Igasugused, ma arvan, et mingit keskust sõita hakatakse seal tegema palju ja siis saab fun olema. Seal juba tehti ju see 24 tundi North Life'at on juba tehti. Ma pole ise kunagi mingi sellel päris kestvussõidul osalend ja multiklassis pole kordega osalend, tahaks proovida kunagi. Ma võtsalt uurin selle proove ka. Ma ühes on osalend, aga ma tegin terve Endura sarju üksinda, see oli piin, ei soovit. Mingi 6 tundi pakkuna.
12 tundi Nürburgringi üksinda. Plätt. Väga igav. Aga seda 24 tunni sarja tegi nüüd üks tüüp ka üksinda ju. See on veel julm. Ma ei mõika, kuidas seda jaksab teha niimoodi. Ja pitsimist olema, jah. No nii, aga edu teile. Seda läheb vaja, et... Jääd. Siia rajale ei mahu ära, ju. Ei mahu. Enne mahtusime, mahub nüüd ka. Ei mahu. Ei ma... Marriga lõpetasin mõlemad seina asja, siis mingi autunni. Ma mõtlen kvali, noh. Näe, kvali on kõik. Sõidus mahtusime ära, mahume nüüd ka. Enne siin rajale, siin küll kvali alla vähem, kõradi... ...laivaiste või midagi, et... See, mida alguses pakuti, et mingi sellistel lühematel radadel kas kahes grupis teha või siis anda see 2 minutit juurde või ma ei tea. Kule vale setup, mees. Traiga päris ei saa sõita seda asja. Ma ei trai vä. No, õnneks siin on 10 minutit, jõuad korda teha. Hakkas ikka kohe vaatama, et ega mul ikkagi slikid alle ei ole. Ja seda vist oleks tundnud kohe. Boksist välja tulles juba külge ees seinas. Põhimõtteliselt. Vaata, Maari on vihmas nii osav, et ta ei pannud tähelegi. Pool ringi seeret, siis vaatab, et oi. Kuule, aga äkki sa olid ennem ka slikkidega ja see nagu oligi see meta, uus meta. Aa, jah. Nord Life update keeras asja peal. Tavai, Maari, pane nüüd sellest puntist paremalt mõõt, tulen ooga vaatagi. Aa, jah, see on hea võtta risk. Ei koota, vaat sa tuled mingi täis lauluga vaata. Siin rajal on see nii nõme, et kui keegi mingi boksis seisab, see näitab kollaseid lippe start-finishil ja mingi neljandas kurvis. Ei kurat, no see küll, see kord küll esimesena, või rajale ennem ei saa, kui liidrid vist järgi jõuavad. Eelmine kord ka ei saanud, kord sain mina. Osad said, jah. Maaria ei saanud, Maaria ei ka. Ma saan see kord ka ikkagi. Edu siis. Oi, keegi lendab. Edu. Ei saa nii mõelda. Saate kui liige palju rahastan, jah. Või panga ajama nüüd. Kõrl on seda täpselt tuleb. Parek tuleb juba reis. Tuleb juba. Peale seda kapetit ei mahu. Näist persest. Peale seda kohe. Kaas põhjus. Hiljaks jäid vist. Proobi kuskile vahele ennast ära mahutada ja siis annab minna. Sai. Esimene ring on siis tuksis.
kurat! Yellow flag is set to me. Arvoin, se ei ole hea. Ei viimeinen pois pois. Nyt hiljaks jää maari. Ei jää. Perse! P12 mat. Väga hästi ka B12 ju. Ma olen seda peal. Tuleb praegu. 0,2 läks kaduma noh. Ei hästi haige. Võtta mitmendaks tulid siis nüüd. 13, väga hästi. Erik, 10. Oli 10 vä? 14. Ah, sorry. Ja 13-14, siis on see must lammas on seal taga. Tahtnud öelda Gabriel, et tõsta tempot vahepeal, et Mario oli nii tegemist siin. Ma ei tea, ma ei, nagu ei saanud. Ma ei oska seda vihma sõita.
Ma viimaseks kurjist täie selle... tulles kaotin ka mingi 15 sajandiku. Sellepärast mulle see mäku ka ei meeldi, et see on, sõidab sel, nagu kogu aeg libisemise piiri peal, ma ei suuda niimoodi. Ja nüüd vihmaga on, no, ma ei suuda ferruga ka. Kütusid ja rehvid ja... Kõige, ma ei mäleta, mis keegi vaatas, kütusid. Mis ilm oli, en, mis kvali silm oli, kas muutus? Nüüd läks madalamaks. Ja natukene läks madalamaks. No ilmselt kui vajub veel, tõenäoliselt. Ma ei tea, ma lihtsalt loodan, et ei lähe kuivaks, et mul pole õrna aimuga, mis turbeid ma peaksin panema. 30 minuti peale, keda see on veel vihmist tundub. Jaa. Yeah. No, loodab, kuivaks ei lähe. Ma ei saa aru ka, mis mul koldi ringi ajal toimub. Ma ei järgiselt tundsin, kuidas mul süda hakkas niimoodi puksuma, et täiesti peksis. Ah, Mari, sa oled mul täpselt mu kõrval. Jah, teda on üksteist välja algul kohe. See oleks nii klassikaline. Meie pool küll. Ah, meil oli nii väike erinevus ka, 5 sajandi. Ja kui tette, siis 0,2 kiiremalt veel. See oleks 10 saldist. Mul oli ka mingi 0,2 läks kaudsem viimase kurvi. No. Kui hästi läheb start, siis saan mõlemale koolida. Marju, me lihtsalt peame vaatama, et nüüd me teiesti sinkroonis ei spinnis. Hoia vahet lihtsalt, ma olen sõidan eest rääna. Tunni sinna sikaani, vahet ei ole, seal te mõlemad sõid ju teete trikke. Yeah. Ikka. Nii, pliat. Kujutage ette, kui see ei oleks rolling start siin praegu. Oi. Palju lõbusem oleks. Ma ei taha seda enda ette kui... Kus juures minu arust rolling start on nagu ohtlikum kui paigastart? Või ei vä? Ma pigem arvan, et see on rahulikum, sest juba liigutas see sujuvas rütmis enam ees. Ja ka esimesse ja kurvi on kiirused suuremad. Kiirused on suuremad, jah. Aga ma ikkagi, kui on ikka paigal startiga, siis hakkab juba kohe vaata see kohtade soilu, kui on väga ruttu pihta ja siis... see... 3-wide'id muutuvad väga ruttu 5-wide'iks ja mis iganes, noh. Ma arvan, et siin vihmaga Evalis oleks igast pidi startides ohtlik. Ja seda küll, jah. Vihmi lisab juurde veel võrtsi korralikult. Seda tärv, ma alas nüüd leidsin nuppu üles, millega ma näen, kes ees ja taga on. Vähemalt lõpuks leidsid. Ma jäid see unustanud ära, et ma nii särdiga vahetama neid aknid. Ma näen, need rohkem infot kui varem nägin. Ma näen tuule suundasid see. Asju. Ossa poiss, sa näed nii palju infot. Iritu. Praegu tõb külg tuul vasak poolt. On siin üldse vahet või? Väga ei tea, ma ei tea, kas see mõjutub, aga noh. Mina ei ole kunagi aru saada, ma ei ole jälginud ka seda üldse. Ja, temp on 16 ja 18. Ja, 16 on õhk ja 18. Me oleme kõrvuti või? Just yeah. Nii. Oi, kui hästi. Samal reaal. Jääge seekord ellu. Ma tagant kulgen rahulikult, ma ei oska seda vihma. Ma ei tea, kui kõrge ma see kopteri vaata pean panema, et ma näeksin Gabrieli ka. Ei ole vaja, ei ole vaja. Kus sa oled? Gabriel, kus sa oled? 30. Ah, okay. Üks auto on puudu reaalt. On. Eeriku taga on mingi puudu. Väga hea ju. On okei ju. On jah.
Eeriku tagant tule ja saab siis kohe suurema hooga tulla. Ja siis Tame viskidub täis käsiga siis veel. See pole samas nii okei, kui ta niimoodi... See on isegi teie kõrge kaamera. Eesti peks, ma ei näe midagi, kui ma sõidan niimoodi. Kas vaba me on täna, kui sa sõidmas? Ei olnud, morust. Aga B-finaalis ka ei olnud või? Morust ei näinud küll nime enam. Ma ei ole näinud teda kuski serverist, aga ma nägin teda ainult Nordflyfe seal. Seal ma nägin ka teda, juuda siis... Ei, Nordi jääks ikka. Juuda siis tänast ei saanud sõita ja ei harjutanudki seda. Ma tein. Nii, aga meil on näitab kogu aeg medium vihm, nii et ma arvan, et meil on kuni sõidu lõpuni see vihm. Jah. Võimalik. Natuke oleks põnev, kui nagu muutuks. Oleks. Ei ole. No mis võib mul ei ole rippid valmis. Mul ei ole rippid valmis, mul ei ole vaja seda. Arvna aega nii liikve. Kütus sai ostnud, rehve sai ostnud. Ei, rippid on ostetud, aga surved on veidi valed nagu. Tehnikud ei jõudnud palgata siis. Ei jõudnud jah. Race engineer on olemas meil ju. Ja küsi, nii just läks ta. Küsi Aimari käest, Aimar ütleb selle, mis rõhud peavad olema. Toi Aimar, mis ei, no tegelikult kui Maarion on paigas, ta saab ju... Ja kui peaks vaja olema, ta saab midagi sulle öelda. Jah, pisut. Igem ei ole vaja kuiva rehvi. Eeldab, et eeldavast ta tõiks olema. No praegu 30 pool sõitu on igal juhul vihma. Jah, vähemalt pool sõitu on, jah. Eks siis vaatame, kui juba olukord tuleb, et läheb kuiva. Ütleme nii, et kui hakkab ka rada kuivama, siis ta täitsa ära ei kuiva, et teile pointi imeselt vahetame. Teeme lihtsalt femisinikid endal alla. Ta võib kiirelt kuivada lühike rada ja meid on päris palju siin. No, võib. Muidugi temperatuur on nii madal, et ei kuivada sitte. Tano, edus! Edu! Jäägi ellu! Isegi need terved! Ärge need spinni tõmmake muru pealt, ei nii. Eerik, see hea stardi! Maare jäänti ka magama! Avari, ees, vaikki paremmalla. Yellow flag ahead, be careful. Ees, läheb vist avariks kaabri, läheb paremmalla vasta. Yellow flag, be careful. Divey. Oi, blää, kes see pani nüüd näeks ära? Yellow flag ahead, watch out. Oota, Mario, oota. Kes meil murul oli? Ätse, nüüd on viimane. Võta kokku, saad äkki tagasi veel kuskile. Kes see võib Tamme viski? Tamme viski. Jüli vägena! Mine persena! Sul sama saatus, et rada mis sobib ja kõik sobib, läheb jumala persena. Mul läheb küll Watkinsiga nii. Car on the left. Clear on the left.
värv pidurdus üsna vara seal. No, sõit on pikki, et kannat ära. Ei, mul pani mingi kolm enda meid risti teele lihtsalt. Auto on terve vä? Jaa, ei, mul on kõik kokku. Venda, tee mingi trikke mul siin selle. Venda on kõrtja, et selle juba arvestame, et aga ta niisama ei anna midagi. Võtab, kui tahab. Jah, ma vaatasin, et ta lihtsalt läks pidurdamine väga pikk. Aga tempo on hea sul nüüd. Mitme sa oled? 10 komisem.
Slow car ahead. Jälgi rahulikult mängu, Erik. Kooritsa paistab ja raskused ära. No nii. Mõtlesin, et lähed koksuga minema mõnema, aga ei olnud kohast saa teed. Ei mahu ära, nad ei mahu ära. Erik on võitluses või? Jaa. Game kumb läheb nüüd sealt reis? Kas sina ei lähe? Kõige lähed elad? See reis on täiesti asjad. Ei, see pekki pidrudad lihtsalt niimoodi auto küll kett! Ma vaatasin hea, aga hoidse Eesti rea väga hästi asjad. Proovib väga lähedale. Clear on the left.
mis teil 30 minuti pärast ilm näitab, mul ei näita millegi pärast midagi. Vihma. Vihma. Ilmselt lõpuni välja, no fakt on see, kui poole tunni pärast ikka vihma tahab, siis lõpuni välja niikuinii selle refi. Juu. Või kuidas, mis see paksi taktika teil on praegu? Ma ei keskma. Jälitab liidrid nagu tavali. Silver läks varakult boksi praegu. Üldus üldu undercutida. Ma arvan küll. Nii varak. No see on praegu väga hea, sa oled tühjasse vette ja saad ära pakutada. Kes on nüüd praegu? No Ventsel peaks tõenäoliselt pitti minema, kui tahaks sinust mööda minna. Teorist tõks. Ta ütleb, mille ma lihtsalt boksi lähenud, aga teeme nii. No, põhimõtteliselt kui Ventsel möödusest läheb, siis võiks ilmselt pittida, ma arvan. Soovi teist undercutsi minna. Tõelis on tegu palju ennast kinni, aga me ei teha. Me ei leinud riski mõnit, ei ole mõt. Siis boksi nüüd. Ära mine praegu. Oi, jää tempot on. Ma arvan, et kui tema läheb, siis lähed sina ka lihtsalt sellega arvast. Kümnes ikka ma.
30 mitä pärästi ikka vihmiä. Joo. Just niin. Hetke leiab mingit pidavust, mida mul lihtsalt ei... Yellow flag in sector. Ma lähen ka pitti, teen ära selle jama. Sa peaksid saama Silveriga koos, vabasse vettuga läheb nii Gabriel, jah? Mul vahet ei olnud, see oli kuskil vahel, mul ei olnud, ei võita ega kaotada midagi. Teen ära, vaatame, mis juhtub. Kui pitist välja tuled, ütle, kas on vaba vesi või ei ole. Või palju seal liidritega vahe on. Kolm auto ette tulen. Ah, täpselt Eerik võtta siis selle. Ma kaotan hetke juulmalt. Ei no, kui sa tunned, et sul ei tule välja, siis tõmba pitti hoopis. Saad nagu uuest fookuse, äkki. Koorits on mul taga. Kiirete vahele tulid järgi, jah? Juhtus, et... Saad sul leida nüüd oma tempo üles ja... Eerik käis ka ära, vä? Jah. Koorits oli temmast enne mees, eks ju?
kas kurjus oli enne mu selja taga või? Kurjus on 17. Aga ta on nii kiire sõite, et ta ilmselt paugutab siin, ma ei tea mis aeg. See puhas kohtu. Midagi juhtus vist, ta oli just on taga millegi pärast. Ta on nagu puhtas vees sai sõita terve aja, ehk siis ta tegi ka ilmselt väga kõva pitina undercutsiga. Rahus oma sõitu teha, et taga kiired üle ette. Välja ärtu kord. See on praegu rehlid külmad, ma saan aru. Mitte kõigul on ta. Või mis, ma olen seda ringi aega kõige juhtunud. Ei tee, et on hästi. See paini millast teelt. Korjuse pärast ei pea ma... Kõik korjus on inimene kiirem, tema kõik mõtles võidelda ka. Tal on drive-thru ka. Jah, seda küll. Tema tempos on hea sõita, kui puudad. Üks viga ja kaotab nii palju aega lihtsalt ringi. Aa, nüüd tuleb truud tegema aega, okei. See oli julm, kui tastu must mööd. Põi seine, katkestas. Juba nii vähem. Juba oli savi juba. Tere sõidu. Võib taas on palav, mul julm. Praegu rikkus ikka korra, kui ta ringi ära. Ja paljud veel boksis pole käinud. Ei tea. Maaru, sa käisid ära või? Joo. The car is exiting the pits, watch out.
Gabriel, mis koht sa oled? 26. 30. Just ise tegin, tein ühes vea ja lasin kaks tükki mööda. Ei, ma arvan, saad äkki vaadata official streamis, on äkki vaadata näidatud, kes on boksis, kes ei ole kõik. Otsa vaadata, aga siin peab veel kindlasti tulema piti ees. Ei, seda kindlam, ma ei saa boksiga lambis ka vaadata mingi kuus koht. Nii väiksed need vahed ka juba. Pare peale läks, pari läks. Kaks kohta siin veel. Mis mulle eest on? Ha, keresin sinu mulle ees. Sa tead, piti kõik ei kaotsid mõned kohad. See on sul ikka läksid väärisi nihu päris mitu ringi sinu. Kaotsid kõige palju aega. Jah, mis teha? Ma ei tea, kas sa pitis ka vist sõitsid üleväe joonest. Ma ei tea, sa ei saanud pidama õiges kohas, sa ei tea. Aa, ei saanud. Aa, siis sa sinna kaotsid ka maja. Kaaberil, mis tegid? Sultaniga panime küljed kokku. Car on the right, clear on the right. Sa ei saanudki värbist mööda või? No ei saanud, noh. See kuradi šikaane oli nii kitsast, noh. Pidin murule mina, noh. Siin kuradi värviga seksin edasi tagasi, noh. Eesti persest, noh. Kõrned kaks maha jääd mööda, et siit trengiks. Neil on võidusõit oma vahel. Rüütli ei tahnud väga mööda, loh. Ei tahtnud näha, enne võidusid oma vahel, tead pärast seal läks. Ei ole viga. Praegu 13 on ka hea positsioon. Jah, tuleb lihtsalt lõpuni. Enne siit peaks veel keegi pitti on minu meest. Võiks... Ja keegi. Ma näen, kaks tükki on pitist. Sa saad veel kaks kohta. Nii et sa kaotsid ühe koha tegelikult, mis piti kohta kohta. Noh, siis see oli see. Ma oleksin teile koha rajal ka ära kaadanud endlo. Jah, tõenäos küll selline. See tempo kukkus järsku. Teil parim ring on? 35-2, noh. Ei saa ühtegi normaalset ringi teha, kui teistel perses kogu aeg. Ma ei saa aru, mis jama toimub, toas oleks nagu saun, et...
palju selle Eerik kütust alles on? 50. Palju kulu on? 2,4. Oi, oi, oi. Peaks jatka. Isegi liiga palju jätkub. Ma olen see võist ka üks koht olla, kus läks praegu. Vihma seadus ja on ideaalselt kõtsukulu hulku panna. Ma ei tea palju see siit kaotust on. Come on, mis kõtsin? Ei, aga pitis ju ainult ongi ju... tankimine. Refi vahetunud ja vahetsid või? Ei, refid on ainult tankimist üle. Ah, okei. Tankida ei tohigi. Ah, ei tohi. Ma siin panin jälle spinni ja... eriti tu... täitsa iseseisvalt. Köötsid vist juhtus mulle. Ta on 11. Jäis uuesti piti see köötsi mõnigi vist. Ja tuleb uuest. Kõtsi meie perses. Ta on, ma ei tea, mis see on. Mis äkki kiirus ületuse peale asjad või? Ei kui tõttu, mis ta tegi. Aga ees, ilmselt sul võib juhtuda, et sa saad veel tõusu veel. Et seal matistavad. 8-10. Aga nüüdseks on boksis kõik käinud või? Vist jah, ma ei näe praegu, ma ei streami vaata, aga Tarmo siin annab mulle infot järgi. Eeriks on selle taga laupa ja haugas ka võitlejad, et inimesed ei ole ka rünnakval. Et seal võib nii mõndagi juhtsida. Mis ringa aega nad sõid?
Ma kohe vaatame. Faster car is approaching, watch out. Viimased 31 ja 34.8. Full focus sõidule. 18 mintsa veel vaja kannatada. Tempo on hea selles suhtes. Peaks jõud minusti lõpuni välja sellise tempoga säilitama ka positsiooni. Ma ei saa aru, miks mul toas nii soe on, ma hiin seda nagu ma olin tauna. No, ma arvan, et see on top 10 välud on nüüd praegu. Teed sõits kogu aegu valed rehvid, ühesõnaga. Koos. Kõige tõttis põivad ja siis sõits viimased. Isegi tõmmad sellised vead. Mis seis teistel on? Kaugel tulevad? 29. 24. Kabetsi diiselt on top 30, on hea. Ma olen seal 21. kohalt ennast ise välja spinninud kaugele. No, siis jääb ainult parandada. Ei tea, kõha terras tähed. Kööts on selja taga 30. Ma arvan, et ma kaotan ühe koha veel kohe. Ei kaota. Kööts ei lase mööda lihtsalt. Ta võitab sinu koha peale. Seda küll. Ma ei ole mingit põhjust mööda lasta. Ma arvan, et ta läheb jõuga. No, las läheb. Las võitleb. Vilgutab tuled, aga ma ei pea teidel mööda laskma. Ei pea, tõesti. See on mõjutusvahendajad. Tahab mõjutas siis... Pani tagant sisse. Esimeses kurvis lihtsalt. Lõkkas ära sulle. Ma ei arvanud, et ta niukese jõuga mööda läheb. No jah, Kööts tegi pahandust, sõits Gabriel tagad sisse. Ma seal küll enda viga ei näinud. Aga ei savi. Ma lootsin natuke kauem mõjub kinni, et äkki annab Mariole ka lootust. Mario on ise kiire, peab hakkama saama. Jah, kurat, noh, tamme riskile, normaalselt reporti, noh. Maariole ma juba andsin siin koha iseis välja spinnides. Täiesti persest, noh. Kirjel pidurdasin, Sultan Jants oli kõrval mul. Ja auto lihtsalt pani nii lukku ennast, et tõukas Sultan Jantsi välja, noh.
Mul juhtus sama umbes. Sellelt ideaalilt kõrval on need mingi ootamatud lombid. Vihmast tuleb eelistada ja pigem ideaal trajektori hoida endale. Tuleb hoida sinna, kus tead, et ei ole lompe. Sest neid raiskesid ei ole näha ka kuskilt. Ei ole, jah. Imelikul kombel seal teleüleandes või see live ülekanne, mis tehakse, seal nagu on näha, kuidas tee on kuiv ja kust ei ole. Aga ise sõidad, siis ei näe neid kohti. No see oli siis kohe, see on veidi tunnet. Innatakse. Mis asja? Selles saab vaata, see on nii kuni raske innata seda lombi asukohti. Poli warning with. Ma ei tea, sa pole öelnud mulle, et sa oled saanud. Mul on kolm tükki neid loht. Ära rohkem saa siis palun. Mul on ka kolm. Ma olen need üsna tõsvalt lasnud ka nimelt suhteliselt. Siis kui väga pikaks läheb, ei püüagi hoida. Nüüd hoian, et ei läheks rohkem. Ma võtan kõiki ettevaatlik. See on väga oluline, jah, sa koha peale siin hea koha peal sõdud. Mis kurad see haugast? Mõtlesin, mis teeb. Ma ei näe selle. Järsku 2,5 sekundi, mis maas teeb. On kogu aeg olnud. Pool sekundi juurde kaadnud vahepeal. Sa oled lihtsalt liiga kiire tema jaoks. No ei, sul on sansid väga head selles mõttes praegu. Ees ei ole kedagi ja tagant ilmselt ei jõua augas sulle löögi alle. Ta vist tegi laupa väga pahandus ilmselt meelda, et kedagi vahe sisse jäänud. Et võibolla saab isegi karistada veel, et pigem võtad chillilt. Rohkem kui kolm ringe, kui vist lõpuni ka.
Mitte jagu, jagu ringi, jah. Vein ära as. Mitä ringi on nyt siellä? Niin, 4-5. Mikä 5? No 7-40 joone peal. Liider on tehty seda peab jälgi. Nyt on 5 ringi, jah. Neli pool. Gabriel on neli ringi just tänne. Hetke tempo ühinesti augast, sest mõned ei tule. Ma ainult kardan natukene eesolevate pärast. No nüüd vast saad aru, et on sinised lipud. Siin jaurad oma vahel, jah, see on kõige põllem. Nüüd ei pane tähele äkki, aga noh, eks tuleb jälgida ja olla valmis. Eks peaaegu veel pikaks lastud, see oleks drive-thru kannud. No, see aubak ikkagi oli teist rakuna. See oli ikka väga nüüd. See on natuke hirmutavalt kiirelt teist rakuna. Oi, saab spinni. Oh, joppas, et spinni ei läinud päris. Korraliku drifti lasi ees seal. Kas Eerikul on eest kedagi püüda ka? Ei. Palju vahet on. Ees on okei. Kõik sa laja peale tõi augas päris ole. Sa võtsid natuke liiga aubakikud, aga praegu viimane ringil on ka hästi.
Ikka vaata väga, väga turvaliselt sõidab praegu. Me mõlemas on tehtu olema. Kõrdi jaama saan viimase grupiga. Ja enam üldse hakkab. Saab seest minna, sa sõitsid ruumi ka. Ops, ops, ilus, väga ilus. Ma lugesin seda. See oli super, nüüd sa peaksid piisav olema, et lõpuni välja panna. Väga hea. Kui ma ei tunne, et ta lendab. No ta oleks teed muidu jõuga võtnud, jah? Väga hästi. Väga hea tegi, ta oskab vaadab. Jäi, see oleks sõltud ja riiend. Sa ei siin kaamerasse selle. Vaba! No Maarja, tahad mööda minna või? Ei taha. Miks? Võta need punktid endale. Vaatame seda asja veel. Võta need sitased punktid endale. Sõidad välja lihtsalt. Ei, ei. Ega kui sa seisma jääd, ma jään ka seisma. Ma jään ootamatult. Mida sa kurrandate sa? Järg aegi naerame, Erik, kui me viimased kaks ringi veel sõita. Vabandust, Erik. Aga meil peab lõbus olema ka. Tõstad nüüd ära ja chati. Mida? Laivi on juba toimunud, mis te klikku mulle server defi peale, siis ma ei... Jah, see on hea plan. Järgmine peaks olema viimane, peale mis seda on. Maybe või not. Leader viimase ringile veel vähe. Vaatame, ma ei näe, kus leader on. Kes see leader on üldse? Ah, Kapet. Kapet või? Kuidas see Kapet liidriks sai? Märja ilma prof. Niimoodi niimoodi see ei. No, jääd on viimus. Jää, see on hea. Hästi. Üks ring veel siis. Jep. Sõida nüüd! Nelikutat ükste seal tulesid, nagu president on. Ei saa sõita, vaata, me peame kooritse ka mööda lastuma. Ei, lase, kohta. Jee! Mul ei näita isegi sinisid lippe, ma ei saa aru, mis toimub. Kooris on, jah, lase ta mööda. Mine ka siis. Kurat, ma ei näinud, et sa seal olid. Täitsa lõpp, mitte midagi ei näinud, et sa seal olid. Sõitsin koorid seal, ma ei arvan, et sa seal vasakul oled. Mul rehtidel pidavus ka... See on nii raske on hoida viimased ringid. Ja vastu! Natukene. Maarju, sa oled ikka kiirem oled. Vaata, ma ei jõua järgi elama. Ei
mitä sä ajat? No näin vaatte, lähet maa esträä kohe, mä en jeevo kuitenkin järki. Vajuttu seda parempuolset pedaalia. Ai, mä vajutsin vasakpoolset seda sidurit. See ei anna mingi ekstra boosti või midagi. Ikka sa oled parem. Ma oleks sul lükanud üle, kui sa ka pidurit oleks peale hoidnud. Suure pära lihtsalt. Väga ilus läheb. Let's go! Väga nice. Mis sa said siis P11 taga tule? Väga tubli, Erik. Parim koht meie tiimil. Sa ei kujuta ette, kui palav mul on hetkel. Eks see lööb pulsi ülesse kindlasti sellisel kohal sõita. Ei, no ma arvan, kui Tamme viski oleks mind esimesel ringil välja sõitnud, siis ma oleks ka seal nagu mingi 7. olnud äkki. Kurat, mul on nii palav. Oi juud, et ma oleks ka pealit. Ma otsa midagi. Kui ma oleks rohkem välja sõitnud, ma oleks võinud viimane ka olla. Oi, see oli hea sõit. Oleks on teisis välja sõitma rohkem. ei saanudki kedagi välja sõita. Väga tore, et ma põin higise särgi täna selga. No jah, väga super, väga kena. Okei, okay. Ma panen streami kinni, et siis ikka vaatame neid replaysid. Hugo Rüütli no, vist on ka puhas sõitis üksinda nii-öelda rajal, et... Pretty sassed! Määritavalt ta ei näinud ühtegi teist autot. Mingi pool sõitu sääsek ka terroriseeri. Oleks võinud panna ise minna servist välja, aga noh, okei. On aga on. Mul on toas mingi kolm tükki neid. Sa kütadki neid, see on soojaks. Ärgiks sõleks selle peale. Eks siis tänaseks kõik kahe nädala pärast. Või, see oli hea sõit, see oli hea sõit. Norsliffe. Kahe tunni sõit ja vägev rada. Et saab näha, mis see on.